Azul. Azul. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Bonjour. Ssalam. Aql-aɣ deg ubrid ar Draɛ Ben Xedda. Ad tettwalim ar zdat-ina stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Ad nawi abrid. Wa wen-id-ṣewwreɣ akka ciṭuḥ ttṣawer, l'autoroute yewwet ugeffur iḍelli, u mazal yekkat akkagi ṣṣbeḥ akini, balak ad ikemmel ass kamel. Donc, ad nawi abrid n Draɛ Ben Xedda. Akka tettwalim. L'autoroute, yebzeg lḥal. Ur teqwa ara la circulation ass-agi di tṣebḥit, attan 7:20 n ṣṣbeḥ, wass wis 12 yebrir 2024. Voilà, llant dagi deux pompes à essence, kan akin yiwet lǧiha l'autoroute à gauche, tayeḍ à droite. Meɛrufit. Elles sont bien situées. Voilà, akka tettwalim abrid-inna yettawi ar Tigzirt, en passant par Makuda. Mazal ad yili ugeffur, axaṭer xeẓrut ar zdat, llan isigna, agu d isigna. Akken teẓram, agu di lqaɛa, isigna deg igenni. C'est comme ça. Agu di lqaɛa, isigna deg igenni, meɛna kif kif-iten. Ttawin aman i sin. C'est la division du travail, si on peut le dire akkenni. Aẓ kan acḥal ara nekk n ddqayeq alamma d Draɛ Ben Xedda. Akka tebda la vidéo à la sortie-nni n Buxalfa. Ad nruḥ akkagi arma d l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Ad nwali acḥal n ddqayeq ara d-yeqqim. Donc, ad t-id-nurujistri. Dagi lǧiha tazelmaḍt, abrid-inna lǧiha tazelmaḍt yettawi ar Iɛeẓẓugen, c'est l'autoroute yettɛeddayen ɣef Buhinun, yettɛeddayen la gare-nni multimodale. Multimode. Voilà, tura tteffɣen-d syakini wid d-yettruḥun, i d-yettawin abrid-nni, tteffɣen-d akka syakini. Amkan akini, il est dangereux. Amkan akini, atan sewsaɛen-t dakini, sewsaɛen le pont akini, mais il n'est pas protégé. Ussan-agi les travaux, il n'est pas protégé. Sewsaɛen-t, acḥal iberdan i d-ḍran, ibaxixen n ubrid deg umkan i d-nɛedday le pont-ina, anda aṭas n lerwaḥ i iruḥen deg umkan-ina. C'est vraiment terrible. Atan tura, lḥemdullah, la t-xedmen, atan ttqeɛɛiden cwiya di tama-agi. Aql-aɣ qrib ad nessiweḍ ar l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Akka tettwalim dakini. Voilà, c'est l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Nekka-d azal n 9 dqayeq, acḥal? 4 dqayeq. 4 dqayeq i d-nekka alamma d Draɛ Ben Xedda, 5 dqayeq. Ma iserreḥ ubrid, ma iserreḥ ubrid, voilà. Atan tura ad nekcem syakini ɣer Draɛ Ben Xedda. Voilà anda ara nekcem ɣer Draɛ Ben Xedda. Voilà, c'est l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Akka tettwalim ulac la circulation. Tranquille, ala la circulation. Attan l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Ad nali akka syakini. Nezmer ad nali sya, akken nezmer ad nali, ad nɛeddi syakini. Ad neṭṭef quand même ttṣawer akkagi n Draɛ Ben Xedda. Di ṣṣebḥit, ur yeqqur lɣaci, atan Draɛ Ben Xedda ar tamayin.